Başlayalım.
geleceğe daha emin adımlarla yürüyoruz. Çevreyle ilgili sorunlarımız biliyorsunuz çok fazla. Bir değişikliği yaşıyoruz. Hızla kirletiyoruz çevreyi. Ama hep beraber bir seferberlik yapıp hepimiz üzerimize düşeni yaparsak, sizler de bu işe öncülük ederseniz, biziciler bence öncülerdir. Bu işi hep beraber kotarırız ve dünyayı biz güzel yaşayıp gelecek nesillere de güzel bir şekilde bırakırız. Yoksa aksini yaşarsak tam bir çevre felaketi, tam bir geleceğin yok olmasıyla giden bir süreçte iç içe yaşıyoruz. Çok değil, Hakan abi daha iyi takip ediyordur bunlar ama 2030 yılında 250 milyon insanın sadece içilebilir değil, kullanılabilir su bulabilmek için göç edeceği ve savaşların başlayacağı söyleniyor. Bunlar çok önemli şeyler. Görüyorsunuz, hiç yaşamadığımız doğa değişiklikleri yaşıyoruz, iklim değişiklikleri yaşıyoruz. Haziran ayında sel felaketleri yaşıyoruz, hortumlar yaşıyoruz. Ama bunlara karşı mücadele etmek için doğaya sahip çıkacağız. Karbon ayak izimizi azaltacağız. Ben her zaman bunu söylüyorum. Buna sizler öncülük edeceksiniz. Şimdiden değil, bugün hepinizi kutluyorum. Bundan sonra yapacaklarınız için şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada biraz söyleyeyim mi? Size ait özel bir yer var burada. Orada doğa ve izcilikle ilgili her şeyi yapacaksınız. Projelerimizi gördük, çok da güzel projeler. Bunları hayata geçirmek için var gücümüzle biz de çalışacağız. Hep beraber yapacağız. Burayı daha güzel, daha bize yakışır, daha doğaya yakışır bir hale getireceğiz. Çünkü oraların daha ağaçlandırılması gerekecek. Bunları da sizler yapacaksınız. Böyle 20 yıl sonra, 10 yıl sonra biz buraya 15 yıl sonra geldiğimizde çok güzel bir zaman geçireceğim. Ben torunlarımla geçirmek istiyorum ama sizlerin emekleriyle olduğunu görmekten de çok mutluluk duyacağım. Tekrar teşekkür ederim.